Lichkaǵa ót, men spamǵa ótiwge. Kirsem gruppalarǵa Telegramda, arzıytuǵın sóz joq hátte gramda. Tek kóz túser tez-tez mına uranǵa, lichkaǵa ót, men spamǵa ótiwge. Kirgen adam qıbıs deyip kiredi. Qıbıs degen ne ózi, kim biledi? Hámme gruppalarda bir sóz júredi, lichkaǵa ót, men spamǵa ótiwge. Tazadan qız kirip qalsa nabada, bilmey me ya bilip turıp mabaǵa, atawǵa kelgendey bolıp shamada, sorawlardan májbúr shıǵıp ketiwge. Kirip qalsań hátte túngi 1-de de, hayran bolıp jılawǵa ya kúlmege. Qıbısqa sen jaza qoysań birdeńe, lichkaǵa ót, men spamǵa ótiwge. Aytqanımday sóz baslanar qıbıstan, kim tanısıp, al birewler urısqan. Ótinishim, jazıwdı sál durıslań, qorqaman da dep másláhát etiwge. Durıs, házir mende de bar kemshilik. Júrgendurman ya shalǵayım enshilip, al aytarım aytarımday elshilik, lichkaǵa ót, men spamǵa ótiwge. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.